Thiang Thlarau nangmah nih ka Pa kan nunnak ah nangmah nih ka Pathian na kan telpi i kan nunnak lamhruaitu bawmtu Thlarau Thianghlim na sinak nai phuang na cah tette ṭha kan si khawhnak ding zong na Thiang Thlarau ṭhawnnak nangmah nih lam kan hruai ko ti zong na sin thla ka cam ṭhan. Na bia a thei a ngaitu vialte hna mipi kan dihlak zong nih kan thilrihnak siseh, kan chamhbaunak siseh, ka Pathian Bawipa kan herhmi kan i dang cio. Thiang Thlarau nangmah nih na dawtnak a thei lomi hna zong nih na dawtnak biatak an theih khawhnak dingah siseh, thilritmi vialte hna nih hnangamnak, daihnak, lawmhnak an hmuh thazaang ṭha an lak khawhnak dingah siseh, nangmah nih nang kan herh ning cio na bia a thar in na kan theihter ṭhan i lawmhnak he kan kir le a kirmi na fanu na fapa kan si cio ṭhan khawhnak ding zong na Thiang Thlarau in lam kan hruai hram ko ti zong na sinah zaangfah kan nawl ṭhan. Nangmah min kan in thangṭhatnak a hram thawk in a dongh tiang nangmah kut thiang chungah kan in chanh. Nangmah nih sunparnak le lunglawmhnak na co dihnak si ko seh tiin a ka khamhtu Fapa Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm tein zaangfah kan nawl ka biakmi ka Pathian. Amen. Siahcun hlain Bawipa thangṭhat dingah a dir kho kan dihlak rak dir hna usih law tuni chun caan ah Bawipa thangṭhatnak bia an tlang thiang rak phanmi kan dihlak hi midam mi kan si dih lai tiah zumhnak ka ngei. Na dam ruangah biakinn na phan kho, na damnak a ruang cu Bawipa nih damnak thluachuah an pek ruangah a si. Damnak thluachuah an petu Bawipa cu kan himnak lungpi tiin lungtho thanuam tein thangṭhat ṭi dingin kan sawm hna. A kut beng kho kan ke kan beng Zei ka ton. Bawipa thangṭhat ṭi dingin kan sawm hna. Kan sual. Worship team chungah lunglawmnak tampi kan ngei. Ṭha chin lengmang. Bawipa tu nih hmang chin ko hna seh. Tuchun zong tu bantukin caan ṭha kan hmuh khawhmi hi amah vel thawng lawng si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thangṭhatnak hmun rak chuak khomi vialte Bawi Khrih min nan kut kan i tlaih hna. Online a ummi vialte zong nan kut kan i tlaih hna. A hmasa bik ah ka hmun ah theihternak khual tete kan neih caah ramdang in khuadang in Khrihfabu dang a pummi vialte pum a kan hrawngmi zaangfahnak tein nan ṭhutnak hmun te khan rak kan dir piak ta u law tiah kan sawm ta hna. Khika lei ah si tampi kan lawm. Tunai a van dirmi ah khan vei ah Reverend Biak Hnun te chung kha nan tel maw? Ah, okay, si si si, kan lawm tuk. Hriang lei a van dirmi ka si. Calvary Church Tahan in a kan tlawngmi an si. Amah Reverend Biak Hnun le nu tuchun zong hi solo saknak in caan a kan hmanpiak lai caah kan lawm tuk timi kha ka hmun ah van chim kan duh i nan khual lam Bawipa nih lam hruai ko hna seh timi zong van chim chih kan duh. Atu Reverend Biak Hnun khi Hakha hrawng i music band a rak dirh hmasa tu pakhat si ve timi zong kha van chim ka duh i a theimi tampi an um lai. Cun hika Dr. Cung Lian Hup te, cun Reverend Khuatin Thang te he siangkai ṭi a si timi zong kha van chim kan duh. Kan lawm tuk. Si ahcun thawngthanhnak kan slide kan van kal hlan deuh te ah slide chung aa tel lomi ka van chim hmasa lai i Christmas carol luhnak carol vahnak kha tu kum hi tuah kan i tim mino hruainak in le sign up sheet kha chungkhar pal a duhmi nih in lupah chuahpah khan chungkhar cio nih khan min rak ṭial ding in kan in sawm hna. Hmaizarh ah thawngthanh ding thawngthanhmi zong kan van nolh ṭhan te lai. Christmas carol kan nei hna lai timi kha van chim kan duh. Cun November ni 11 khi youth ministry hruainak in singsong service kan nei lai. Hmaizarh hi si zarhteni si lai. Chungkhar dihlak kan in sawm hna timi zong kha van chim le sawm kan i duh hna. Cun bupi calendar a zohmi nan theih lai i thla na 18 khi nazi 12 chung rawl thlacam si hika le sanctuary tuah kan i tim. Khrihfabu chungtel vialte kan in sawm hna. Hmaizarh zongah hi kan nolh ṭhan te lai. Tuchun hi Indianapolis mayor aa cuh ding Republican lei aa cuh ding Jefferson Shreve zong aa pum ding sinain a van tlai deuh caah a phak tik tu ah khan hika ṭuanvo neitu lei nih pakhat khat nih khan theihternak rak tuah te ding in kan van sawm hna i atu lio kan mayor hi kum 8 a ṭuan cang le atu hi a ṭham thumnak ai zuam ṭhan. Mayor Hogsett mu na hmu bal mi tampi nan um lai. Chin mi ta nih zak na sawm bal i tu a van challenge tu hi Republican lei si citizen simi paohpaoh nih cun vote nan peknak nih kan in sawm hna. Minung zoh u law a fel deuh la timi kha cun Pathian bochan buin rianṭuan mi si maw si lo timi kha rak zoh u law namah lungthleknak cio khan vote rak pe te u law timi zong kha keimah ruah hal na ka duhmi belte si le pum ding rak hal te u law le khualtlawng ding nan um si ahcun hmaizarh cawn in hnih ni khi si lai caah thla ni sarih si lai caah khualtlawng ding nan um si ahcun early voting kha nanmah le sang cio ah khan vote peknak um timi zong kha van chim chih kan duh. Tuchun caan kan hmanpiaktu vialte, le retheimi zaanghlei cuanmi vialte nan cungah lawmhnak kan chim ṭhan. Bawipa nih in hmang chin hna seh. Cun tuchun thawng kan van thanh khawh hin pastor te kan hnulei thla chung i pastor appreciation lawmhnak kan chimmi vialte he pehtlai khan laksawng peknak tawi tein kan van peh te lai timi zong van chim chung ka duh i tuchun hi Reverend Thawng Lian mission rianṭuannak he pehtlai in kan chungtel hna simi Arkansas lei ah a ton lio si. Cun Pastor John Zathleng zong ZBC Zophei Baptist Church ah cawnpiaknak an sawm nizan he nihin he si nihin zong hi cuka hmun ahcun thawngṭha chim in caan a hman lio si. Cu Reverend Sarah Ngun Doi Fam zong tu hi Australia le Adelaide khua ah an sawm i Chin Christian Church ah a tlawn lio si. Thlacamnak kan rak bawm cio u. Cun a visa kong zong hin duhsa tein a tlamtling cuahmah le keimah ka zumh ning cu a rauh hlan ah hin a tlamtling na ti ka zumh i hika le ṭhialkamnak zong kha le dong lo hin thlacam piak rim hna selaw kan pastor te vialte an khualtlawnnak ah an lamthluan tluan khawhnak ding ah thlacamnak rak ten cio u. Tuzing pangpar dawh a kan hlutu Pu Hrang Kap le Pi Sang Ṭial an fanu Genevieve Nunpar kum 17 chuahcam lawmhnak Khrihfabu in kan hrawmhmi si. Thluachuah kan halpiak hna, kan lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih thluachuah in chap chin ko hna seh. Ngaihchiatnak kong kan tong ṭhan i tlawmpal te hi kan hmun ah kan van thanh ṭhan lai. Nai zarh chungah kan deacon upa simi Pu Mang Hram i a nau Pu Phun Sang kum 42 nih kum 17 nih Kalaymyo ah mual kan lemtak. Cun Pu Van Biak Thawng Hniarchin Thluaipa i a far a u simi Pi Sang Zi kum 48 nih ralzamnak hmun Thau khua ah a kan liamtak ti thawng kan theih. Khrihfabu nih thla kan in campiak hna. Bawipa nih ṭha bik in hnem ko hna seh timi kha hika hmun ah chim ṭhan kan van duh ko. Cun thawhlawm report kan hnulei zongah kan thanh lengmang i zarh hnih zarh thum pe in fianter ṭhan kan duhmi cu a voi khatnak bik kan in kuatmi hna kha chungkhar ah upa bik nu cem pa cem min lawng kan rak ṭial i nan thawhlawm kha kan rak fonh viar. A cheu cu chungkhar pakhat ah thawhlawm pe khomi pahnih pathum nan um, a cheu cu pali hna nan um, rianṭuan khomi kha tikah khatete kan van hmuh ṭhan ruangah khan a dang tete khan kan in kuat ṭhan. A ruang cu cu hlan i kan fonh tikah khan a pe lomi zawn ah khan nan chungkhar dihlak pekmi kha aa fonh dih caah khan kha tlawmpal te nanmah caah khan a buaibai deuh lai caah khan ka ti ah khan ṭuanvo neitu lei nih a pemi vialte kha a dang te khan an in an in kuat ṭhan hna. Kha tikah zeidah a buai ti si ahcun nuva tahchun ah kanmah nuva kha hmun kha kan thawh peng. Sinain keimah min kha a cung sian keimah min lawng kha report kha ra cang. Kha bantuk te zong kha na kan theihthiam khawhnak ding ah khan report kong he pehtlai in tlawmpal te theihfian khawhnak kan van that kan duh kan van duh ta. Cun cash a pemi pawl kha zaangfahnak tein a kan bawmtu ngaingai si caah nan telephone number te kha rak kan ṭial piak u timi zong kha van nawl le van cah kan duh hna. Cun nai zarh chung kha tipil innak tlamtling tein kan tuah kho. Tipil ingmi kan fale vialte nan cung kan lawm tuk timi kha van chim kan duh. Cun nizan zong kha membership class a kai rih lomi vialte le member thar lutmi vialte kha membership class tlamtling tein kan tuah kho i an hmanthlak te pawl kha cu hmaizarh lei ah tlamtling tein hika hmun ah tar khawh le theihter ṭhan kha ka van zuam te ṭhan lai. Cun ministry lutlai vialte one year planning kha kan thanh lengmang i October thla dih kha donghnak kan ti nain kan meeting a van vei a van cut deuh rih lo caah khan a kua rih lomi pakhat pahnih nan um sual si ahcun khate kha hmai kum calendar si caah biapi tuk caah khan zaangfahnak tein tlamtling tein rak kan kuat piak u law a kua ciami zong remh ṭhan nan duh si ahcun remh khawhnak caan kha zarhkhat hrawng cu caan kan nei ko timi te kha hika hmun ah thawngthanh kan duhmi si. Cu vial cu si lai i pastor appreciation committee member ka hawile kha ka van sawm ta hna pulpit kai dingin OS le kan bookkeeper an si lai. Kawlram hmendan cun kan OS hi kan cazi zung cazi pi ti khawh si. Cun kan ngunkeng bookkeeper tiah min cu kan hei auh na khan kan ngunkeng pi tiah kan hei auh ko lai i kanmah pathum hi ṭuanvo neitu nan kan thiahmi si i nikum zong kha bawmte kan rak chiah i member hna nih pastor te cung lawmhnak tampi laksawng he cun lawmhnak tete ca nan ṭialmi zong tampi nan rak thlak. Tukum zong ṭhiamṭhiam in laksawng tampi le lawmhnak ca zong tampi nan rak thlak ti kha kan hmuh tikah kan lawm tuk hringhran. Pastor te nan dawtnak kha langhter caan si a si bantukin tu ah hin a chuakmi laksawng nan langhtermi zong kha hika hmun ah kan van ṭhenphawt hna i pastor te kha chim awk tlak lo te si ko bu ah nan kan cohlang nak ding tlawmpal kan van sawm te hna lai. Le tukum hi nan dawtnak nan langhtermi Khrihfabu dihlak kan chungtel dih nan kan langhtermi a dihlak kha theih nan duh ṭheo lai i 6156 si timi zong kha lunglawmhnak chim pah in thanh kan van duh hna. Pastor te cungah kan i lawm tuk hringhran. Le atu ah hin ka van chim bantukin laksawng kha chim awk tlak lo te si ko bu ah laksawng cu a tlawm ah a tam ah a sunglawimi si. Cucaah cun hika hmun ah laksawng lak dingin kan pastor te senior pastor kan va thok ko selaw hika i lai hlum vial kha va kan lak piak u law cun lai hlum lomi khualtlawng mi um si ahcun aiawhtu kha lak piak dingin kan van sawm ta hna. Hmasa bik ah senior pastor nih van kan hruai van chuak kho chuak kho lai maw? Aiawhtu kha zong kha he si le van chuak ko selaw biakunu maw? Laksawng peknak caan si lai. Hika kan ngunkengpi nih laksawng an peknak caan si lai mu. Van i tlar ko law kan pastor dang zong kha. Reverend Thawng Lian zong kha aiawhtu van kai kho ding kan i sawm hna. Cun Siama Sarah Ngun Doi Fam zong, Sia John Za Thleng zong aiawhtu nan kai khawhnak ding ah van sawm hna. Si, kan lawm tuk. Kan dih maw? Siama doi ku aiawhtu nan um la maw? An rak kum kho rua lo ti. Si zong dang kan pek te lai mu kan lawm tuk hringhran. A donghnak te ah tutan hi pastor an ka chuah thla si i hika CM pastor nih catial mi le CM riantuannak vialte kha tlamtling tein tial caah chuah pa rak lak piak te u timi te kha donghnak ah chim ka van duhmi si. Tampi ka lawm. Jesuh keimah. Bawipa thangṭhatnak kan van peh lai i kan rel dih tikah hohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak in kan peh ṭhan te hna lai. Tuzing Cathiang kan rel dingmi Lamkaltu dal 7 caang 30 in caang 38 tiang a si lai. Kan zapi tein rel ṭi hna u sih. Cun kum 40 a dih hnuah Moses sinah cun vancungmi kha Sinai Tlang pawng thetse ram i burbuk a kangmi meizik in a lang. Moses cu a hmuhmi kha a khuaruah a har i cucaah naih tein va zoh awkah burbuk pawngah cun a va kal. Sihmanhsehlaw Bawipa aw tu kha a theih i, Keimah cu nan pupa hna Pathian, Abraham le Isak le Jakob Pathian kha ka si, tiah a rak ti. Moses cu a ṭih tuk ah a ther in a ther i a zoh hmanh a zoh ngam lo. Bawipa nih cun a thawh i, Na kedan kha i phoih, zeicahtiah na dirnak hmun kha hmun thiang a si. Izipt ram chungah ka mi hna nih an inmi le an tuarmi kha ka zoh i ka hmuh. An aihramnak kha ka theih i anmah khamh awkah ka rung ṭum. Ra tuah, Izipt ram ah kan thlah lai, tiah a ti. Moses kha Israel mi nih an rak hlawtmi pa a si. Kan cung i uktu bawi le biaceihtu ah aho nih dah an chiah tiah an rak ti. Sihmanhsehlaw amah cu a alh hluahmahmi burbuk chungin a sinah a hung langmi vancungmi bawmhnak thawngin Pathian nih uktu si ding le khamhtu si dingah a rak thlahmi pa a si. A miphun kha Izipt ram in a chuahpi hna i Izipt ram le Rili Sen le thetse ram ah khan kum 40 chung khuaruahhar le hmelchunhnak thil kha a tuah hna. Israel mi sinah Pathian nih keimah a ka thlah bantuk te hin profet pakhat a rak thlah hnawh te hna lai i amah cu nanmah chungmi a si lai, a ti, tiah a rak titu kha Moses cu a si. Amah cu thetse ram i a rak i pummi Israel mi hna sin i a ummi kha a si. Amah cu a kan hringsortu hna sin i khua a rak sami le Sinai Tlang ah a sin i bia a rak chimtu vancungmi sin i a ummi kha a si. Amah cu Pathian bia zungzal in a nungmi kan sin i phakter awkah a rak latu kha a si. Thla kan cam hna lai. Vancung khua um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Bawipa nih thluachuah in kan pekpiak ko seh. Bawipa zanriah hmannak caan kan hmuh caah kan i lawm. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa a co i tipilnak in a langhtermi vialte nih Bawipa zanriah hman cio dingin Bawipa min in kan sawm hna. Baibal ca ka rel cawh ko lai. Korin kuat khat a ngan 11 a hme 23 in 26. Zeicahtiah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh cu an rawi zan ah khan chang kha ai lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah ca a si. Keimah philhlonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha a lak i, hi hrai hi Pathian biakamnak thar, ka thisen in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philhlonak caah ding u, a ti. Cucaah hi chang nan ei i hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlan tiang a thihnak kong kha nan chim a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih an rawi zan ah a zultu hna he an ṭhut lioah chang kha a lak i a cheu i hihi nan caah ka cheumi ka pum a si, keimah philhlonak caah hmang u, a ti. Zanriah an ei dih tikah hrai kha a lak i hi hrai hi ka thisen in ka fehtermi biakamnak thar a phurtu a si. Keimah philhlonak caah hmang u, a ti. Misurhang le changreu caah Pastor Van Ṭha Kam Thang nih thla a kan campiak lai. Tu Pathian, velngeitu kan Pa, nihin chun zong na kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih na kan peknak in le Khrih nih kan ca i a thisen a thletnak le a pum a khuainak keimah philhlonak caah rak hmang peng u tiah a kan timi kha kannih Khrihfabu zong na kan dawt caah Bawipa nihin ni ah a thar in hmang kho ṭhan ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa hi thi le sa kan i hrawm tikah Bawipa nangmah na kan dawtnak mithmuh kuttongh in Bawipa kan hman lai caah hin hi thil nih Bawipa kan nunnak ah Bawipa nangmah dawtnak thei lo pin a hmangmi kan um sual ai kun Bawipa nangmah dawtnak chungah hi thil nih a kan luhpitu a si pinah Bawipa nangmah dawtnak a thei ciami hna taksa thlarau i an zawt an fahnak le an retheihnak vialte damtertu zong nangmah thlaw kan chuahpiak law hi thil sa kan i hrawm tikah nangmah thiang thlarau thianghlim in kan telpi law nangmah sunparnak caah sahram ko seh tiin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min phat lawng bochan lunglawmhnak he thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Na sual thilri in na luat cang lai maw? A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Sualnak chungah teinak na ngei lai maw? Ṭhawnnak a thi chung ah a um. Ṭhawnnak a um. thi cung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Kalvari thi in tleng aw a ra tuah. Ṭhawnnak a ti cu a um. Ṭhawnnak a um, khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi cungah khan. Ṭhawnnak a um, khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi sungmi cungah khan. Misurhang changreu ting lomi kan um ahcun kan kut kan thlir lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nan caah ka tuarmi vialte philh lonak caah nan hman lai ti bantukin Bawipa sin thlacamnak te he hmangṭi hna u sih. Hallelujah, kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Vawlei mi na kan dawt tuknak hi a lamkip in na rak langhter ko nain a sunglawi bik le a muru bik na langhternak cu Fapa Jesuh Khrih in a si. A niam bikmi cawrawh in kuah na chuahter lawng si loin nunnak taktak kan ngeih khawhnak ding ahcun thisen in lam na sial a hauh caah kan Pathian ka Pa Fapa thi le sa na khuai i na thletter i a fak bikmi Calvary vailamtahnak na inter i Cu in cun nunnak na kan sialpiak. Kan i lawm, na min thangṭhat in um ko seh. Na ra ṭhan te lai, cucu na bia nih a kan kamhmi si. Voihnihnak na rat tikah hin cun, maw kan Pathian, zumhtlak tein nangmah hmaika a nungmi hna caah a si cang. Nan lung i thleng u law, nan lung i thleng u law tiah au caan si ti lai lo i, A lung ai thleng ciami le nangmah hnu an zul cangmi nihin bantukin na thi le na sa nangmah theihhngalhnak ding ca a hmang ngammi na fanu na fapa hna caah hin a si cang lai. Hallelujah kan Pathian. Cacun na rat ṭhan hlan tiang hi na thihnak le thisen in a kan tlanhnak kong hi kan nunnak nih a chim i maw kan Pathian kan sining nih a chim nakhnga na kut thiang kan i ap ṭhan a si. Taksa thinlung thlarau ram ah nangmah nih lam kan hruai rih. Nihin i kan tuahmi thil hna hi minung mit ahcun mitsur hang changreu mit sawhsawh si men lai na. Nangmah mit ahcun Fapa Jesuh thi le sa a hmangmi Fapa Jesuh thi le sa chungah ai rawn cangmi le nunnak a ngei cangmi hna nun na kan hmuhnak caan a si. Kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Sunpar le ngannak vialte nangmah nih co ko law Bawipa zanriah hmangmi hna na fanu na fapa hna siseh tlang thiang ah siseh lamhlat lamnai in a kan pumpitu hna na thangṭhatnak siseh hi Fapa Jesuh thi le sa in rian na ṭuan i nunnak na kan pekmi kong hi thukpi in a nunpi ngammi le a chim ngammi le maw ka pa na rat ṭhan hlan tiang zumhfek tein felfai tein zumhtlak tein a nung ngammi na fanu na fapa kan siter hram ko. Nangmah khamtu le Bawipa a co lomi hna kan um rih sual ahcun nihin hi kan co caan zong a si. Cucu nangmah hi na kan tinhchanmi zong a si. Hallelujah kan Pathian Thiang Thlarau nangmah nih na kan umpi caah kan i lawm. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Pastor hna le deacon hna mah le ṭuanvo lak cio ding kan sawm hna. Thawhlawm ca thlacamtu hi ka lei ah rat ding kan sawm. Thawhlawm hlasak thawhlawm cam lio ah kholh lio ah hla a satu ding Reverend Biak Hnun zong hi ka lei ah rat ding in ka van in sawm. Thlacam dih hnu ah kan peh ṭhan te lai. Pathian hlathiang a phuahtu nih khuaruahhar dawtnak a thiangmi nih cun kan nunnak le kan thlarau a kan ngen a ti bantukin nunnak le thlarau he Pathian cu bia ko hna u sih. A kan sertu kan Pathian, a kan dawi i lam a kan hruaitu kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Bawipa kan Pathian, kan vulei kan chawnh kan zoh tikah Satan rianṭuannak, sualnak a khah in a khat i Bawipa kan Pathian ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, harnak pakhat le pakhat i tuknak le thawngpang chia lawng te kan vulei ah khat. Bawipa hi bantuk caan lio ah tu zing ah hin tu chun ah hin hika an na hmaika te ah nangmah nih lam na kan hruai i nangmah biak awkah hika hmun ah Bawipa kan i tim cang. Bawipa kan Pathian Jerusalem cu Judah mi hna caah hmun thiang ah na serpiak hna i khika hmun in nangmah nin bia sal i an tan lio le mi ramdang lamhlapi in um lio zongah Jerusalem lei hoih in thla an cam tikah na ngaihpiak na theihpiak hna i an sual dang na ngaihthiam hna thluachuah na pek hna. Bawipa kan Pathian cu bantukin hika hmun hi kannih Laimi caah kan Jerusalem khua bantuk temple bantuk ah nangmah nih na kan serpiak ti kan hmuh caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Prophet Isaiah nih cun Zion tlang a thiangmi cungah cun canghngia le tufa hna hmunkhat ah an tlongṭi, an bokṭi. A puar bikmi rul le ngakchia hna hmunkhat ah lente an i celh a ti bantukin Bawipa kan Pathian nika na hmun thiang kan hung phak tikah hin kannih kan nunnak hi sualnak le khatnak sualnak le palhnak in a khatmi nunnak he kan ra ko. Bawipa kan Pathian Laimi tampi nih chaklei thlanglei in kan van panh i hmunkip in kan hong i Bawipa kan Pathian ika hmun te i nangmah kan in biak kan in thangṭhat tikah hin kan sualnak hi kan ngaihthiam ko. Kan Pathian kan in biaknak hna hi kan cohlan piak ko sawh. Bawipa kan Pathian tuchun caan zongah na hmaikai kan rat tikah hin kan thil a thiang bik a ṭha bikmi kan van i hruk i Bawipa kan Pathian ai dawhmi pangpar hna na hmaika ah kan van hun i kan miozi ka ṭha bik le kan aw ṭha bik in nangmah kan in thangṭhat. Kan Pathian kan cohlang ko sawh. Bawipa, atu caan zongah hin nangmah sinin kan hmuhmi chaw hna mihar ca siseh, ramthar rianṭuannak ca siseh, cheuhra cheukhat in siseh, nangmah hmaika kan van put. Bawipa kan Pathian, hraithawinak nakin nawlngaihnak a duh deuhmi kan Pathian na si. Bawipa kan Pathian peknak nakin siannak nak siannak nakin lungthin dawtnak a duh deuhmi kan Pathian na sinak na cathiang kan hmuh. Bawipa kan Pathian tu zing caan ah hin a leng le phung in nangmah an biatu si sual hlah usih. Kan lungthin chung taktak in nangmah dawtnak kan theih i nangmah dawtnak kan hngalh i cucu kan phuannak a sinak hnga na sinah thla kan cam. Kan Pathian Farasi mi hna sinah Jesuh nih a rak chimmi cu nan phaisa hin zei mui dah a cuang? Siangpahrang mui a cuan in siangpahrang sinah pe law Pathian mui cuangmi Pathian pe ko a rak ti bantukin nihin ni ah hin nangmah kan in biaknak kan muisam ah hin nangmah cuang ko selaw Bawipa kan Pathian kan khuasaknak cio kan inn le kan lo ah hin nangmah dawtnak hngal i selaw Bawipa na kan hruainak na kan dawtnak thluachuah na kan peknak vialte thar in hngal ṭhan i selaw Bawipa kan Pathian cuticun kan zeizong hi nangmah thawng in a nungmi kan si kan i theih i nangmah ta kan si kan hngalh i cuticun nangmah kan in biaknak hnga kan tuahsernak vialte hi nangmah nih kan cohlang ko sawh. Bawipa kan Pathian ramthar ca siseh cheuhra cheukhat in siseh mihar ca siseh tuzing caan ah kan pekmi hna hi nangmah nih Bawipa kan cohlang law nangmah na cohlanmi chaw le minung hna hi Bawipa kan Pathian santlai lo te le tlawmte zong hi tampi ah a hmang khotu kan Pathian a ṭhawng ngaimi a hmang khotu kan Pathian na sinak kan theih. Bawipa kan Pathian chaw tlawmte zong kha nangmah nih na co i thluachuah na pek ahcun a sungmi chaw le zungzal i kan chimmi Bawipa kan Pathian a sung bikmi chaw ah a cang ko. Bawipa kan Pathian a lunghak bikmi pawl Saul zong kha nangmah nih nangmah rianṭuantu Paul ah na thlen i cuticun nangmah nih zeizong vialte hi na duh ahcun santlai ah na ser khawh bantukin tuzing caan ah kan pekmi chaw hna hi mihar ca siseh ramthar rianṭuannak ca siseh cheuhra cheukhat in seh kan in pekmi vialte nangmah nih kan cohlang law na pennak na ram ca santlaimi ṭhahnemmi si khawhnak hnga na sunparnak ca kan hman piak ko sawh tiin kan Bawipa Jesuh Khrih min na thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amah thangṭhatnak hla sa kho ding i damnak a ka petu ka Pathian cungah siseh, USA lawng a si rua lai lo. Lairam ti lo ahcun vawleicung i Khrihfabu a ngan bik Chin Evangelical Baptist Church ah thangṭhatnak hla ka sak hi ka sak khawh hi ka chan chungah phil har ngai lai. Tuzarh chungah khan nan biakinn ah hin kan rak leng i kan pastor Thawng Ling a rak um i a chung hna hi kan kan vak i ka hmumi paoh ah hin Pathian a lianngan tuk tiah ka lung chungah hin ka feel i tuzarh cu kan rak i pum ve lai ka ti tikah a siah cun thlacamnak caan zong kan i pek lai cu ka ti le a thlacamnak cun hla tu sak ka sak lai ka ti le cucu i tihin caan nan kan pek caah kan i lawm tuk. Cun tu ka sak dingmi hi keimah ka kum kum 20 le kum kum hlei kum 22 ka si. Vawleicung ah vawleicung nuamhnak ah sau nawn ka rak vai ve i asinain 1974 August ni 18 zan ah Falam khua in meng hra a hlatnak Hlawnmual Baptist Church biakinn ah Bawi Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa tiah ka rak pom i nunthar hrintharnak ka hmuh i a liamcia kum 50 i ka hrinthar ka te i Pathian nih a rak ka pekmi keimah phanmi hla ka sak lai. Bawi Jesuh Khrih cu ka ngei cang ti si lai i cucu nan thanh cia bantuk khan thong ka cakua 79 80 81 82 hrawng kan Hakha Seino Music Group kan rak dir i cuka i kan hla pakhat Lairam na daw maw ti hla kha ka hawile he kan phanmi si ti zong kha ka vun chim ka duh i thangṭhatnak hla cu ka hei sak lai. Bawi Jesuh Khrih cu ka ngei cang ti si. Hi lei caan tawite ka nun chungah hin na ngam pe kho tu ka nei lo. Vawlei nomnak ah caan saupi ka tlau khamtu bawi hi ka rak hngal lo. Atu ahcun Bawi Jesuh cu ka ngei cang. Ka vakvai ti lai lo vawlei cung nuamhnak ah Bawipa na ṭang chungah ka thup hram law kei santlai lo misual bik hi. Nifa sualnak nih ka cungah rian a ṭuan ka ṭih ti lo khamtu ka ngei. Maw Bawipa na min thangṭhatnak hla lawng ka sak cang lai ka chan chungah. Atu ahcun Bawi Jesuh cu ka ngei cang. Ka vakvai ti lai lo vawlei cung nomnak ah Bawipa na ṭang chungah ka thup hram law kei santlai lo misual bik hi. Pathian dawtnak cu vawlei khua zakip ah a zungzal in a hmun zungzal. Bawi Jesuh khamnak zei rel lo atu cu zungzal nunnak an co lai lo. Atu ahcun Bawi Jesuh cu ka ngei cang. Ka vakvai ti lai lo vawlei cung nomnak ah Bawipa na ṭang chungah ka thup hram law kei santlai lo misual bik hi. Atu ahcun Bawi Jesuh cu ka ngei cang. Ka vakvai ti lai lo vawlei cung nomnak ah Bawipa na ṭang chungah ka thup hram law kei santlai lo misual bik hi. Caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭha ko seh. Kan pastor pa zong Bawipa nih in hmang chinchin seh kan i lawm tuk ti kha hun chim ka duh. Tuan assistant secretary nih a chim bantuk khan atu i kan mayor pa ai cuh dingmi a phak caah khan theihternak kan van tuah ta lai i. So Mr. Jefferson Shreve, did I pronounce it right? Would you please stand up and so that we can all see you? Would you turn around and raise your hand? So thank you. Thank you for coming and worship with us. Our secretary did a brief introduction about who you are and why you are running. He, in fact, talked about how all the congregations can reach him out and ask him more about you if they think that you are a good candidate for this mayoral contest. So we wish you the best of luck, and we pray for you. As a Bible-believing Christian, we believe that nothing happens outside of God's control, God's sovereignty. So we hope and pray for you. We can't guarantee that you will get our votes, but we're thankful that you decided to run for this mayor because you love our city, you love our people. I know you are a businessman, you don't have to do with this job, but because you care about who we are and because you care about our community, we believe that what will come out will be the best for our community. So thank you again for coming and worship with us. May God bless you. Siacun mak ko seh law zaangfahnak tein citizen a si vote hla khomi nan kut thlir tuah u zaangfahnak tein. Those are these are the citizens who has the United Citizens and who can cast their vote. So hopefully things will turn out good for you. All right. Siacun siathleng um lo caah khan adult Sunday school education kha kan hun peh ṭhan ta lai i tawite lawng caan van lak kai tim lai. Kan pehmi kha addiction kan timi lemnak tiah kan timi si tuni ah van zoh si ti ka duhmi cu zu kong a si. Zu kong hi zeitindah kan tlawmpal te tawi tein tuni ah zu nih a kan lemmi kong he pehtlai tlawmpal te van chim ta ka duh. Zu nih mi pakhat a lem tikah khikhi kan thluak i thil a cangmi pathum tiah an timi si. Pakhatnak cu binge drinking ti zong an timi si. Binge timi cu binge drinking timi cu mi pakhat nih a nu pakhat nih suimilam pahnih chungah hrai li hrawnghrang a dinmi khi si ti si. Cu sile mipa caah cun hrai nga ti khi si. Makha zu a thawtnamnak a hon theimi hna cu zu an hon din tikah cu zu nih nuamhnak euphoria nuamhnak daihnak silosile an ngaihchiat lio i nungak tlangval he then ti bantuk ma pakhat khat ruang i an van din tikah chikkhat te nuamhnak a pekmi hna stage khi si. Kan thluak nih reward system ti an ti kan thluak nih khan kha zu i a thawtnamnak kan hon temmi kan hon theih tikah kan hon duh i cutin kan thluak zong kha duhsah tein a hon remh khi a si. Cucu zapi zu a ding cuahmah mi hna i kan dirhmun khi si. Phundang in chim ahcun ka din lengmang ko nain a ka suai rih lo timi khi mah khi dirhmun khi si. Khi a van dih i an suai le suai lo fian na duh si si ahcun ding lo van um law na celh ma celh lo timi a khan si. Khakha cucu withdrawal stage zong an ti i reward deficit asilosile stress surfeit ti si. Na van din lo tikah na celh ti lomi kha na rak din lio i a nuamhnak na tehmi vialte kha na din lo tikah a tlau tikah kha nuamhnak vialte kha na tem lo tikah na hon hlam cangmi ding lo na um khawh lomi dirhmun kha a si. Pathumnak cu cuti ding lo na um khawh tikah na van banh ṭhan i a hnu ahcun a hmailei prefrontal cortex kan timi na khuaruahnak na tuaktannak vialte zong kha hnu cun khan khan an tlaih i an control cang i pa dirhmun kan chim si ahcun pa dirhmun na sinak zong kha na philh dih na nupi zohkhenh ding zong na philh dih cang na fale zohkhenh ding zong na philh dih cang i nangmah lawng nih kha zu nih an pek khawhmi nuamhnak chungah na luh i a hnu ahcun kha zu sal ah na hon taanmi kha a si. Tuah loin na um khawh ti lo kha a si. Le khikhi kan thluak zong khi kha lila nih khan chemical nih khan a remh. Phundang chim ahcun ti khi vawlei ti kha hon luan tikah voikhat cun vawlei cungah khan a luang ko sihmanhsehlaw saupi luan ahcun kha ti nih khan vawlei lak ah khuarh i a hnu ahcun kha vawlei tuan deuh i ruang tim ko mi kha hnu ahcun ti nih amah serm ning ah khuarh i khi bantukin na thluak zong nih khan zu ai ziak thainak khan kha zu na din lengmang tikah cun kha zu nih chemical lila nih khan na thluak kha a mer a remh ve ka ti lai cu kha ca a hnu cun kha tei khawhnak hnga ding cun biatak tein thlarau lei in ṭhanghnak um hauh pinah na thluak hrimhrim zong kha a si khawh chungin detox zong tuah hau, si zong din ve na hau, exercise zong tuah hau, thil dangdang zong in tuah chih hauhnak kha si. A khile zeihmanh ka hau lo, ka piang thar tiah na ti sual men lai. A ruang cu kan chim bantuk khan addiction kan cu bio psycho social spiritual timi pali phenomenon pali ai pehtlaimi a si tikah khan a zapi tein bawmh chih dih a haumi khi si. Kan US ah mi hi statistic tlawmpal te van zoh ta ka duhmi um. 2021 ah hin kum hlei in a cunglei paopaoh nih hin ka nun chungah zu ka ding ko tiah timi hi zakhat ah 84 kan si ti si. Le kan Khrihfabu chungah pazeizah dah kan i tel hnga? Khika zawn khi nikum i vei ah zu a dingmi minung million 174 nih kan din ti si. 62% American population chung 62% nih nikum ah khan kan din ti si. Cu zu dingmi ah ka zawn in DSM-5 kan timi anmah psychologist pawl, psychiatrist pawl nih an hmanmi diagnose an hmanmi si. Hika zawn alcohol use disorder, zu nih a lem cangmi hna te ko sih, zu nih a suai cangmi hna hi khizat khi kan si, 10% lengkai kan si, ting million 29 kan si, ting 200 le ting 90 kan si ti kha man chim ka duh. Zudin ruangah emergency a phanmi, phundang chim ahcun emergency nan phan pah, kan phan pah tawn cio i emergency phanmi tampi cu phanmi ahcun zudin kong he ai pehtlaimi khi khika zawn ah khin ting khat le thong sawm sarih thong li thong hlei li khen, ting hlei sarih, sorry, ting khat le thong sawm sarih le thong hlei, sorry, million pakhat le mo 1.7 million an si te ko si. Kha chungah khan an si cu chungah cun ting li le thong sawm kua leng bak he zudin ruang he pehtlai mi si. Phundang chim ahcun emergency, St. Francis emergency a jem tu pawl khi zuding mi pawl tampi kan i tel. Thil dang ruang nge he a herhmi siloin i tuah thiam lo ruangah le mah ordu i tei lo ruangah emergency zong a jemtertu khi kanmah kan si. Cun thihnak a thimi ah hin kum khat ah ting khat a thong sawm li hi zu ruangah thih a si i cu lak hmanh ahcun zudin ruang i motor ṭehnak ma i khawn zudin ruang i thih colh bakmi khi thong sawm nga thong riat an si i cun zudin ruangah zawtnak fahnak in maw chronic disease timi in a thimi khi zat khi kan si. Cucun mah ka zawn ah van langhter duh mah te hi si. Zudin ruangah thin zawtnak an neimi si i zudin ruang i thin zawtnak in a thimi 2021 ah hin minung tingkhat le zanga le sawmthum an si. Cu chung kum 12 a cunglei pawl maw, cu chungah cun thin zawtnak i tingkhat chung i a thimi ah hin half dengmang hi zudin ruang i thin zawtnak a neimi pawl an si. A dang 53 cu thil dangdang ruangah thin zawtnak an nei, sihmanhsehlaw zakhat ah 47 hi zudin ruangah a si. Le zu a dingmi hna tuah zu nih a ka suai ma suai lo, beer nih a ka suai ma suai lo, wine nih a ka suai ma suai lo ti hngalh na duh ahcun hi pali hi phi tuah ti ka duh. Case test ti an ti. Pakhatnak cu a si. Tu thaizing ah tu ka cawnpiak khawhnak zong na ruat le ah ka zu din hi, ka beer din hi, ka wine din hi zia hi hi ṭhum deuh ka hauh ko ṭung ti na ruah si si ahcun an rak lem cang tinak si. Cucu hi biahalnak pali chungah pahnih hi a si ko ti na ruah cun mu pahnihnak cu si si cun mi nih ah na zu din na ṭhinh deuh hau, na nupi na pasal nih, na hawi na kom nih na ṭhinh deuh hau ti an ti tik i thinhan phun in um a si si ahcun kha zong kha zu lei ah piatna na rak nei cang tinak khi si. Cun na dinmi zu na din ruang, na rit ruang i lungnuam lo na um, phurhun phun na um zongah zong cu na zu ah piatna na rak nei cang tinak a si. Silo zing thawhka in zan zan na lufah celh lo ruangah maw si le na din ta lo ahcun chun na nun nai nuamh ti lo si si ahcun kha zong kha piatna na nei cang tinak si hnga. Baibal ca nih a kan cawnpiakmi um kan pum hrimhrim hi a man in cawk cangmi kan si, kanmah ta a si ti lo caah hi kan pum hrimhrim hi kanmah duh paoh in kan diriamnak caah hrawh dingah Bawipa nih a kan sian ti lomi pum a si. Amah sunparnak ca tuah hmang dingah hi pum hi pekmi kan si. Phungthluk bia chung zong kan hmuh. Zu wine nih cun mi nihsawhnak lawng a chuahpi. Ritnak si nih cun i siknak lawng a chuahpi i zudin cu hruh a si. Zurit cu hruh a si tiah a kan timi kha a si. Cucaah atu i a thawk cuahmah mi na si a si si ahcun ngol a ṭha bik. Zudin na thawk lo ahcun zutama cu na si kho lo hrimhrim. Na thawk cang si si ahcun zutama sinak ding khi lamthluan khi na panh cuahmah ti kha cu al awk ṭha fawn. Kha ca khan a thawk rih lomi cu thawk bak lo ding. A thawk cangmi si ahcun ngol hram law thlacamnak zong in in bawm si law na pawngkam zong nih in bawm hna si law ti kha chim ka duhmi si. Kan zapi caah a ṭhami Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Tuchan cu zapi caah thlacamnak salai Khrihfabu caah thlathar a si bantukin November thla chungah chuahcham tuak a ummi kan um ahcun kan umnak hmun in van dir ding ka van sawm hna. November thla chungah eh zapei bank nakin lawmhpi hna usih. Si. A sunglawi tuk. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in November thla chungah aa ṭhi ummi kan um ahcun van dir ding ka van sawm ṭhan hna. Eh, kan tlawm pah te eh, kan um ngai ko hi kan zapei beng ṭhan hna sih. Si chuahcam tuak lunglawm ngandam tein an phaktertu hna Pathian cungah lawmhnak bia kan chim lai i ṭhit um camtuak lunglawm tein an phaktertu hna kan phaktertu Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. Kan Khrihfabu rianṭuantu dihlak caah thla kan cam lai i member dihlak caah thla kan camṭi hna lai. Kan Khrihfabu dam lomi tete zong kan um pah ngai tu hi cancer tete zong ai chapmi kan um pah ngai hna i an min cun kan chim ti lai lo. Thla kan cam rih hna lai. Sizung zongah zualhma ngai in a it ko rihmi minung pakhat zong kan nei rih ṭhiamṭhiam i cu ca zongah cun thla kan camṭi hna lai. Kan Kawlram philh awk a ṭha lo, thla cam ko hna sih, kan ruahchannak a lian hringhran. Rom 12 12 ahcun nan i ruahchanmi thawng khan nan tha nuam ko u. Harsatnak nan in tikah lungsau thinfual tein um law thla cam ko u a ti bantuk tein kan tonmi thil kip lunglawmhnak, ngaihchiatnak, kan duhmi thil a ummi vialte Pathian sinah hmunkhat te kan chimṭi hna lai i a donghnak tu keimah nih ka siam te lai. Kan dihlak in kan dir hna lai. Hlasaknak kan neih hnuah thla kan camṭi te hna lai. Kan dihlak dir ṭi hna usih. Kan theipiak Bawipa, nangmah na ngamnak cu kannih kan pe tuah. Amen. Thla camṭi hna usih. Hallelujah, lianngan bik Bawipa, kan biakmi kan Pathian. Tuchun caan ah hin Bawipa na hmaika kan rak ra. Na hmaika kan rak kun ṭhan. Bawipa kan sining vialte Bawipa na hmaika ah kan rak i ap i Tuchun ni caan ah ka rak chuah khawhnak ngandamnak a kan petu, chuah duhnak thinlung a kan petu, chuah khawhnak hnga dingah kan nunnak thlarau na kan cawmtu kan Pathian na si caah kan i lawm tuk Bawipa. Na sinah lawmhnak bia kan chim. Na min thiang kan in thangṭhat. Kanmah lei sinak in hawinak in kan tlin deuh ruangah a si lo. Kanmah lei sinak in kan i zuam fel ruangah si loin na dawtnak vel na kan hrawmhtu ah a si i tuchun ni tiangah nunnak damnak nan hmuhnak hi Bawipa nih vel an ngeih hna caah a si i a dawtnak nan hngalh khawhnak hnga dingah caan an sauhpiakmi hna a si tiah Cathiang ah kan hmuh bantukin tuchun caan ah a dammi vialte nih na hmaika kun in lawmhnak bia chimmi kan si khawhnak hnga dingah le Bawipa kan Pathian, innchungkhar tlamtling tein a ummi hna nih na hmaika ah innchungkhar aiawin lawmhnak bia chim kho dingmi kan si khawhnak hnga le Khrihfabu ah lunglawm ngai in a ṭhu a to kho rihmi kan si tikah Khrihfabu aiawin na hmaika kun in thlacam khomi kan si khawh ṭhan nakhnga dingah Bawipa na sinah Bawipa zaangfah len thla kan cam. Maw lianngan bik Bawipa biakmi kan Pathian, kan Khrihfabu tuchun ni caan ah 3400 reng lo Bawipa hmunkhat te ah na min sunhlawihnak a lamkip in Bawipa pe ding in na kan pumhkhawmhmi kan ruah tikah lawmhnak bia kan chim. Tuchun ni caan ah cu Khrihfabu a hruaitu dirhmun ah dirmi vialte, Church Council level in hruaitu vialte hna an ca zongah thla kan cam i Bawipa, nangmah nih na kan thimmi kan si. Bawipa theitlai a tlai dingmi theipar ṭha a chuah dingmi ah na kan duhpiakmi a si bantukin cu nunnak le ah kar kan hlan chin lengmang khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai ko. Bawipa hruaimi hna member vialte zong nih hruaitu hna tlinlonak lawng a hmumi si loin nangmah thisen in tlanhmi tlangbawi bantukin nun hrawmhmi kan si kha kan i hngalhfian i nangmah ah lawmhnak bia chim zungzalmi nifatin kan um kan kalnak kip ah zumh awk a tlakmi thil hmete tawngthamnak ah zumh awk a tlakmi cu thil lianpi tawngthamtu ah kan ser lai tiah na bia kan hmuhmi nun kha kan nunnak ah lamṭhi hruaitu a kan la Bawipa kan nunnak ah thazaang a kan petu a kan cawnpiak zungzaltu a si khawh nakhnga na sinah zaangfah in thla kan cam a si. Kan Khrihfabu a dam lomi hna tu hi minung 22 tluk hrawng kan nei hna i an dam lonak zawn cio ah Bawipa i lo hmanh hlah sehlaw a cheu cu car accident ruangah an si, a cheu cu kal ṭawl lio cuahmah mi hna an si, a cheu cu Bawipa thinlung lei dam lomi hna an si, a cheu cu Bawipa cancer in nu cancer nakin siseh a hmun a phun kip in cancer nakin Bawipa ki muai ron cuahmah lio mi hna an si. An dam lonak hmun cio ah Bawipa hika vulei ah cun anmah dam lonak zawn ah special lead an nei cio nain a lianngan Pathian nang cu zei bantuk dam lonak zong ah Bawipa a tlai khotu a zo khotu damnak a pe khotu na sinak kut he domh tlai hna law damnak tlamtling an hmuh khawh nakhnga ding an ca thla kan cam. Bawipa hmunkip ka kip ah rianṭuannak ruangah a ṭhu a tomi state dang ah ummi vialte hna kan chungtel hna ca zongah thla kan cam. Bawipa nangmah nih umpi ko hna. An umnak, an chaw, an lehnak, an leh an thalnak kip ah le business na pekmi hna chungkhar cio zong nih an tong an thammi thil kip hi nangmah muisam cuang in an hmuh i Bawipa nangmah aw aan hngal buin Bawipa an tuahmi thil kip kong ah lawmhnak bia chim i ralring tein nunnak a hmang thiammi an si khawh nakhnga nangmah nih lam hruai ko hna tiah an cah thla kan cam. Bawipa thong chungah a ummi hna kan member ca zongah thla kan cam. Anmah an sual ruang zongah si loin sual puh ruangah a tlami zong an um. Anmah nuncan ziaza Bawipa an tisa nunnak duhzulhnak ruangah a tlami zong an um. Sihmanhsehlaw zei bantukin an tlak hmanh ah Bawipa nangmah nih an umnak hmun ah an tonmi thil hi cawnpiaktu lamkaltu ah nangmah nih serpiak hna law zingzan in na bia in pawlkomh hna law an umnak hmun in nangmah dawtnak an hngalh i nangmah dawtnak hngal bu tein a rak chuakmi an si khawh nakhnga ding zongah na sinah zaangfah hal in thla kan cam a si. Bawipa kan biakmi kan Pathian chuah camtuak hna ca zongah thla kan cam i ṭhitumnak camtuak hna ca zongah thla kan cam. A sunglawi tukmi an nunnak na zuah rihmi hna cungah lawmhnak bia kan chim i an innchungkhar nangmah nih Bawipa na funtommi hna cung zongah lawmhnak bia kan chim. A ra lai ding caan chung zongah na ṭhatnak tette a khang khomi an nun hmang in an si khawh chin lengmang nakhnga nangmah nih lam hruai ko hna ti an caah thla kan cam. Tuchun caan ah biakinn chungah Bawipa i lunglawmhnak langhternak in Bawipa pangpar a ṭamhtu hna chungkhar ca zongah thla kan cam i Bawipa kan Pathian hmuhmi in pangpar in biakinn an ṭamh lawng si loin taksa pum pangpar in a ṭamh zungzalmi zumhnak nun nih a ṭanh zungzalmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga hi kan hmuhmi zong hi cawnpiaktu lamkaltu ah nangmah nih thlaw kan chuahpiak hram ko tiah na sinah zaangfah in thla kan cam. Tuchun caan i ka hmun kan rak rat tikah kan tuahsermi thil kip hin Bawipa nangmah sunparnak nangmah lenngannak kan hmuhnak ah cang sehlaw na thawngṭha phuangtu nunnak hmang zongin nangmah lila rak i langh ṭhan ko tiah kan caan vialte na kut thiang kan in chanh tikah tuchun ah kan thlacamnak vialte kan aunak aw vialte na sunparnak ca lila cang ko seh. Khamtu Jesuh min in thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan dihlak kan ṭhu rih hna lai. Chimthiamnak tu ah si hna seh. Kan pum ah hin ni tampi kan i cio dih hna. Hi ni vialte cio nih hin rian dang an ngei cio. Cu bantuk cun Khrih ram kauhnak ca hmai ah kal in rian ṭuan u sih. Si ahcun nihin tiang Bawipa dawtnak thawngin amah thangṭhat kho dingah caan ṭha a kan zaangfahtu Pathian min thangṭha ko seh. Tuni kan hrawm dingmi Hebrew ngan pahnih si lai. Mino hna zong an cungah lawmhnak van chim ṭhan ko sih. Bawipa ṭha. Bawipa nih kan mino hna zong lamkip in a hman cuahmah ko hna nulepa zong nih thazaang pek thlacam in rak kan bawm rih ko u timi zong kha tawite in van chim ta ka duhmi si. Si ahcun Pathian ṭihzahnak he a dir khom paoh zaangfahnak tein Bawi Khrih min in dir ding kan sawm ṭhan hna lai i ka rel lai Baibal ca kai thim i ka rel dih in thla ka cam lai i cu dih hnu ahcun kan ṭhu te hna lai. Baibal thiang ai kenmi nih Hebrew ngan pahnih hme panga in kau ding kan sawm hna. Hebrew ngan pahnih chung in si lai. Ka rel dingmi hi Pathian bia, nungmi Pathian bia a si. Ka hon rel lai. Pathian nih ser a rak i timhmi vawlei uktu dingah khan vancungmi cu a chia hna lo. Atu i kan chimmi hi cu vawlei kong cu a si. Sihmanhsehlaw Cathiang hmunkhat ka ah Pathian minung hi zeidah a si i a kong hi na ruah? Minung hi zeidah a si i na hnak karah na tenh? Caan tawite chung cu vancungmi hna nak niam deuh ah na ser taktak. Sunparnak le upatnak kha na chinh i zeizong vialte uktu ah na ser tiin a um bang khan a si lehlam. Pathian nih minung cu zeizong vialte uktu ah a ser ti a si. Zeizong vialte timi chungah hin thil vialte an i tel dih. Sihmanhsehlaw minung nih zeizong vialte a uk lo ti cu kan hmuh ko. Cucaah cun a sullam zeidah a si hnga? A sullam cu Jesuh ah khan kan hmuh. Caan tawite chung cu vancungmi nak niam deuh ah khan a ser taktak i cucu Pathian vel thawngin mi vialte kan ca i a thihnak ding caah khan a si. Cun thihnak a inmi ruangah khan atu cu sunparnak le upatnak kha luchin ah chinh a si cang ti kha kan hmuh. Zeizong vialte a ser i a zohkhenhtu Pathian nih a sunparnak i fa tampi phakter awkah Jesuh cu harnak innak in mitling ah a ser cu aa tlakmi thil hrimhrim a si. Zeicahtiah Jesuh cu khamhnak ah a phakpitu hna a si. Ka van nolh ta lai. Jesuh cu harnak innak in mitling ah a ser cu aa tlakmi thil hrimhrim a si. Zeicahtiah Jesuh cu khamhnak ah a phakpitu hna a si. Minung cu an sualnak kha a thianhpiak hna. Minung sualnak a thianhtu le an sualnak a thianhpiakmi hna minung cu an bu hnih in an pa cu aa khat ko. Cu ruangah cun Jesuh nih ka unau hna ti i kawh kha a ning a zak lo. Amah nih Pathian, ka unau hna sinah na kong cu ka chim lai. Aa pummi an dihlak hmaiah nangmah cu kan thangṭhat lai, a ti bang khan a si. Cun Pathian cu kaa bochan tiah a ti i Pathian nih a ka pekmi ngakchia hna sinah hika ah ka um ti zongah a ti fawn. Cun ngakchia tiah a timi hna cu thi le sa in a nungmi minung an si bantukin Jesuh zong cu anmah bantuk ah a run i cang i an sining kha aa hrawm ve. Cu bantukin a si cu thihnak cung i nawl a ngeitu khuachia kha a thihnak thawng cun a hrawh nakhnga le thihnak an ṭih ruang i an nun chung vialte sal bantukin khua a sami hna kha a luatter hna nakhnga caah a si. A bawmhmi hna cu vancungmi kha an si lo ti kha a fiang. Cathiang nih Abraham tefa kha bawmh hna a ti bantuk khan a bawmhmi hna cu Abraham tefa tu kha an si. Cucaah zeizong kip ah a unau hna bantuk kha a si awk hrim a si i cu bantukin a si cu annih nih sual ngaihthiamnak an hmuh khawh nakhnga ding caah zumh awk a tlakmi le zaangfah a thiammi an tlangbawi ngan a si nakhnga caah a si. Amah hrimhrim nih khan tukforhnak le temhinnak kha a rak in cang caah tukforhnak a ingmi kha a bawmh khawh hna. Thiang thluachuah ang petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Thla ka cam ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, tu caan zong na bia kap hnih har vainam nak in a har deuhmi, a nung i a ṭhawngmi na bia Bawipa kan chim ṭhan lai. A chimtu ka tlamtlin lonak Bawipa a hngal dihtu nangmah na si. Sihmanhsehlaw Bawipa a tlamtlingmi na bia ka chim lai caah ka hna a ngam i na Thiang Thlarau Thianghlim Bawipa ka dirkamh law chim dingmi ka tlolh sual nakhnga lo, chim lo dingmi ka chim sual nakhnga lo ka hmurka na Bawipa nangmah nih veng hram. A ngaitu hna hika i ṭhumi si hna seh, online i ngaimi zong si hna seh, Bawipa an lungthin firpiaktu khuachia rianṭuannak chung Bawipa nangmah nih kilveng hna law an mit an hna an kut Bawipa nangmah nih kilven piak hna law hi na bia nih Bawipa thazaang pek a herhmi ma cun thazaang a pek hna i ralrin pek a herhmi ma cun Bawipa ralrin a pek hna i hnemh a herhmi ma Bawipa hnemh hna i sual ngaihchih ham cun Bawipa sual ngaihchihnak chungah a hruai nak hnga lai na Thiang Thlarau Thianghlim Bawipa nangmah nih ngaihpi bawm ko hna tiah nangmah Thiang Thlarau bawmhnak sawm bu in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thu hna lai. Cun kan ruah dingmi pathum in kan chim ta ka duh. Pakhatnak cu Jesuh Khrih a teminnak, ningzah, a temtuarnak le a thihnak in bawiluchin an chinnak nih khan a ra laimi vawlei khi a kan cawkpiak ti hnga maw silo a ra laimi vawlei khi kanmah caah a kan chiahpiak. A ra laimi vawlei kong kha chim duhmi a si. Pathian nih ser rak timhmi vawlei uktu dingah khan vancungmi cu a chia hna lo tiah a timi hi tlawmpal te kan i laklawh sual lo nakhnga ding caah a rak ser i Pathian nih ser a rak i timhmi vawlei uktu tiah timi cu a ser rih lomi vawlei a si. Asiloah kan hei phak rih lomi vawlei kha chim duhmi si. Zei ruangah dah cu ser ai timhmi vawlei kong cu vanmi hna caah a chia lo ti kha hika zawn ah Hebrew catialtu nih a kan ti ti si ahcun hi a ser cangmi vawlei hi vanmi hna uknak tangah a chiah caah a si. Vanmi hna uknak tangah chiah Deuteronomy 32 pariatnak khi van rel ta ka duh. Deuteronomy 32 pariatnak hi kan Lai Bible ca nih a leh ning hi ka uar ngai. A ruang cu nan theih bantukin Masoretic text timi le LXX tiah kan timi Greek Septuagint kan timi biakam hlun pahnih a um. Greek Septuagint kan timi cu anmah Jew miphun pawl Babylon sal an tan hnu in vawlei khuazakip ah an i ṭhek dih hnu ah le Greek pennak nih a hon lak hna hnu ah an holh duhsah tein an thlau cang caah anmah Masoretic text kan timi anmah Aramaic kha Hebrew kha an rel khawh ti lo caah Greek rel dingin minung 72 nih an rak lehmi cathiang kha a si. Cu Biakam Hlun a zapi tein rak lehmi a si. Paul zong nih cu cathiang cu a hmanmi a si. Khat le Masoretic text kan timi um cucu anmah Hebrew holh in ṭialmi kha si. LXX kan timi Greek nih lehmi ah hin a hme a ngan 32 a hme pariatnak zawn te he tin a chim. Kan Lai Bible ca zong nih maw cucu a lehmi a si. Cungnung bik nih miphun hna kha an ro a pek hna i minung fapa hna kha a ṭhen hna tikah Pathian fapa an tlawm an tam ningin minung an ramri kha a fehter tiah kha Pathian fapa tiah a timi the sons of God tiah a timi kha vanmi hna kha a chim duhmi si. A hlei in fallen angel tiah kan timi vanmi hna kong kha a chim duhmi si. Cucaah Pathian nih hi vawlei hi vancungmi hna an tlawm an tam ning in ri a serpiak hna. Phundang thiam cun hi khuachia hi, oh, sorry, hi vawlei hi khuachia uknak tangah zuarh ve mi. Cucaah Jesuh Khrih zong nih hi vawlei uktu bawi tiah timi, the prince of this world tiah timi khuachia Lucifer kha hi vawlei uktu bawi tiah a ti ve nak a si. Cucaah amah cu lu bik si, a tang i ummi khuachia vialte hna tlawmtam ning hoih in hi vawlei cung hi ramri ṭhenpiak a si. Ca hika ram a pentu khuachia nih a dang pennak khuachia a dang ram kha a pet kho lo tinak a si. Cuticun Pathian nih ramri a rak chiahpiakmi hna a si. Cucaah fiannak cu tahchunhnak ah Daniel cauk kan rel tikah Daniel pahra 13 cucun a hme 20 21nak kan rel tikah zeidah kan hmuh? Daniel nih thla a cammi kha Gabriel nih zokzok in a sinah a hong ratpi khawh lonak a ruang cu kha Babylon a uktu khuachia nih a ka kham caah a si tiah. Cucu a min ah Prince of Persia tiah kha Persia pennak a uktu Prince tiah a hmanmi fang kha khuachia kha chim dih a si. Caah Michael nih a hon tuk i a hon tei hnu lawnglawng ah khan hi na sinah ka phak khawhmi a si tiah a ti. Cu Michael zong cu zeitindah Daniel 20 21 a ti ti cun cu Michael zong cu Israel mi hna an bawi, the Prince of Israel tiah min pek a si. Michael kha vanmi Michael. Persia uktu khuachia zong um, cu pinah Greek a pentu khuachia zong um. Daniel 10 13 20 21 nak ka ron ka rel cio nan mah rel. Cu lawng hlah Paul zong nih Efesa a ngan 6 11 12 chungah kan tuk mi ral hi thi le sa, flesh and blood, thi le sa a si lo. Thi le sa ral tu mi kan si lo. Cunglei ṭhawnnak, khuachia rianṭuannak hi kan dohmi a si. Cucaah cun Pathian ralthuam tling nan neih lo cun zeiti hmanh hi ral hi tei khawh si lo tiah a timi ka si. Ca hi vawlei i a cangmi paohpaoh hi sualnak, tukdennak kan timi ṭhatlonak vialte hi mit hmuh khawh lo in a hnulei rianṭuantu khuachia khuavang rianṭuannak, khuachia vangtau hna rianṭuannak ai tel peng ti kha kan philh lo hau. Kan fale chimh an ngai lo tiah nan timi khi chimh an ngaih lo sawh a si lo. Zu nih a suai hna tiah kan timi khi sawh kha si lo. Nu le va zumh awk tlak nan si lo tiah timi khi sawh kha si lo. Nan hnulei ah rianṭuantu khuachia ṭhalo rianṭuannak um cu duhnak cu kan zulh caah a si. Cucaah hi vawlei hi cu hi a rawk cuahmahmi hi a lo cuahmahmi vawlei hi cu cu vanmi hna uktu dingah Pathian a pekmi hna an si. Sihmanhsehlaw atu ka chimmi vawlei uktu dingah khan cun vancungmi hna si loin a ti. Minung ca tu ah a kan serpiakmi um tiah a ti. Cu minung timi cu zeidah a si setset ti kha hika zawn ah biahalnak ka tuah. Minung cu zeidah a si ne? Salm relnak pariat Salm fungriat caang lin caang ruknak karah minung kong he pehtlai in David nih minung kong he pehtlai in a chimmi Pathian nih khuaruahharnak a tuahmi kha a hlei in Pathian nih Adam a rak ser tik i zeizong vialte sermi amah ketang ah a rak chiahnak kong kha David nih a rak chimchungmi bia a si. Minung hi zeidah a si a kong hi na ruah? Minung hi zeidah a si na hna kar na tenh? Caan tawite chung cu vancungmi hna nak niam deuh ah na ser taktak sunparnak le upatnak khan na chinh. Sihmanhsehlaw kan catialtu pa nih timi cu sihmanhsehlaw kan zoh tikah le minung nih hin zeizong vialte uk lo ti cu kan hmuh fawn. Cu si ahcun David nih zei ruangah dah hi bia hi a chim hnga? Aw, David nih a rak chimmi bia hi nanmah kanmah minung sawh hi si loin hodah si? Minung taktak a simi Pathian Fapa Messiah Jesuh Khrih kong kha chim duhmi si. Bawipa sunparnak co ko seh. Minung a timi David nih minung vanmi hna nak tangah rak chiahmi a si sihmanhsehlaw tlawmpal ahcun sunparnak luchin kha chinh a si tiah a timi minung kha Jesuh Khrih a si. Cu ruangah Christology kan rak cawn lio ka chim cang kha minung tling taktak timi hi Jesuh Khrih lawnglawng a si tiah ka timi ka si. Subiaknak dang zong nih an kan remlo cemnak le siasal a biami minung a biami ti an kan ti phahnak zong cu Jesuh Khrih Pathian Fapa a simi minung ai cannak kha annih nih cun an ruah khawh hrimhrim lo caah khan a si. Sihmanhsehlaw cucu hi minung nih a uk i zeizong vialte kha mah tangah chiah a si tiah a timi a tlin khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih hrimhrim kha a si. Hika zawn ah chikkhat te vanmi hna nak niam deuh ah chiah a si tiah a timi kha a hmaan. Jesuh Khrih vawlei a tlun Jesuh Khrih vawlei a tlun len lio kong kha a chim duhmi a si. Cu sunparnak sui luchin a phak khawh nakhnga ding caah minung sinak ai lak. Minung dirhmun in pawṭam a thiam ve, mitkuh a thiam ve, thinhan a thiam ve, ngaihchiat a thiam ve mi a hung cang. Nangmah le keimah bantuk tein thi le sa sinak a hon lak ve. Zei ruang ah dah cu tuah hnga? A fiang ko mi cu Pathian nih a hei tinhpiakmi sunparnak luchin chinhnak ding ahcun vailam tah lam lo cu na ngah lo ti kha fiannak a si. Vailam tah lam lawnglawng hi sunparnak sui luchin hmuh khawhnak lam a si ti kha Jesuh Khrih nih a langhtermi a si. Vailam tah lam loin sunparnak sui luchin chinh khawh a si lo. Cu vailam tah lam kan timi zeidah a si? Ningzahnak, mualphonak, teminnak, nganfahnak kha vialte ai cawh i dongh ahcun sual sorry thih vialte rak i fak bikmi thihnak kha a si. Cu dirhmun cu Jesuh Khrih hrimhrim nih khan tuah a hau lo natein Hika zawn i David nih a rak chimchungmi cathiang kha a tlin khawh nakhnga ding caah cun Jesuh Khrih hrimhrim nih minung thisa kha a rak lak ve hauh caah hi bia a tlin nakhnga ding caah Jesuh Khrih nih minung sinak ai lak i minung sinak in a temtuar hauhmi vialte a tem dih hnuah khi sunparnak sui luchin kha chinh a si. Sihmanhsehlaw amah lila zong kha chikkhatte cu kum 30 le kum thum chung cu vanmi hna nak niam deuh ah hon chiahmi ah a cang. Pahnihnak, a hme pahranak hlei suihnak tiang ka van rel ta lai. Zeizong vialte a ser i a zohkhenhtu Pathian nih a sunparnak i fa tampi phakter awkah Jesuh cu harnak innak in mitling ah a ser cu aa tlakmi thil hrimhrim a si, zeicahtiah Jesuh cu khamhnak ah a phakpitu hna a si. Jesuh Khrih minung i a hung can le Jesuh Khrih nih kha vialte a tem in cu Pathian duhmi hrimhrim a si tiah a ti. Zeiruangah dah Pathian duhmi cu si? Aw, hi a fale hna vialte Jesuh Khrih nih ka unau hna tiah a kan kawh khawh nakhnga ding caah, ka u ka nau hna tiah a kan auh khawh nakhnga ding caah, Pathian fale kan hei si khawh nakhnga ding caah hi dirhmun i a dir ta hrimhrim hi Pathian nih a duhmi si. For it was fitting. Pathian nih a duhmi hrimhrim a si. Cucaah a ngan panga a hme pakua pahranak ah zeitindah ti ti ahcun a tlingmi ah ser a si tikah amah nawl a ngaimi vialte hna caah zungzal khamhnak hram ah a cang i Pathian nih Melkhizedek tlangbawi sining in tlangbawi ngan na si tiah a ti. A tlingmi tlangbawi a si khawh nakhnga ding caah nangmah le keimah aiawhtu a si khawh nakhnga ding caah hi temtuarnak hi a rak in ta hrimhrim a hau i cucu Pathian nih a duhmi zong a si. A ngan panga hi pariat ah chim ko cu. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa si ko nain Pathian nawl ngeih kha harnak innak chung na thiam. Cu Pathian Fapa nih cun dakaw Pathian nawl ngeih kha zeidang in thiam khawh si ko nain harnak rak in bu hrimhrim in a thiam cu e tiah ti. Cuti a tuah cu zeicahdah a si? Nangmah le keimah kha sunparnak i a kan phakpi khawh nakhnga ding caah a si. Nangmah le keimah kha amah ai chinhmi sunparnak bawi luchin ai chinhmi kan i chinh khawh ve nakhnga ding caah a si. Phundang chim ahcun a sunparnak a kan hrawm khawh nakhnga ding caah khin kanmah nih kan temtuar dingmi kha a rak i hrawm hmasa ve. Bawipa sunparnak co ko seh. Amah lawnglawng Pathian nih ahohmanh ka sunparnak hrawmh ka duh hna lo tiah a timi sunparnak kha kan i hrawm khawh nakhnga ding caah kanmah lei in zei va ziknawh len hau loin kanmah lei in vai zuam len hau loin amah tu nih kan tem in dingmi tem innak vialte a hong hrawm i cu ai hrawmnak thawngin nangmah le keimah kha a sunparnak zong a kan hrawmh vemi ah kan cang. Salm 22nak chung khi kan rel tikah cu Messiah kong a rak ṭial chungmi si. Messianic Psalm ti an ti. Messiah ratnak ding kong rak ṭial chungmi Salm si. Cu ahcun Jesuh Khrih nih ka Pa, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt tiah a timi Salm ah David nih a rak chimmi kha Jesuh Khrih nih vailam cung i a hon chimmi kha si. Aa pummi dihlak hmaiah nangmah cu na tuahmi ruangah kan thangṭhat lai ti zongah David nih a rak chim chungmi kha Jesuh Khrih cu vailam cung a thih i hon thawh ṭhan hnuah cu a thihnak a thawh ṭhannak thawngin nangmah le keimah thi le san hrinmi vialte kha ka nau le hna tiah hon kan ti khawh i cu ka nau le hna amah thihnak le thawh ṭhannak thawngin kan sual leiba kan champiak i a kan tlanhmi hna he khan cu Pathian cu ka thangṭhat tiah a timi kha Jesuh Khrih ah hin a hung tling. Kan sinak ai hrawm, kan sinak ai hrawm cu a sinak a kan hrawmh khawh nakhnga ding caah a si. Kan nolh ṭhan lai. Kan sinak a hon i hrawm. Zeiruangah kan sinak ca i hrawm? Amah sinak hrawmh a kan duh caah a si. Cucaah hal zong kan hal khawh lomi, a tuah zong kan tuah khawh lomi, biaknak dang zong nih zeitik hmanh a tuah khawh lomi, Pathian dang zong nih zeitik hmanh an tuah khawh lomi cu cu kan Pathian pi nih cun kan sinak ai hrawm cu a sunparnak a kan hrawmh khawh nakhnga ding caah a kan tuahpiakmi a si. Cu ruangah cun hika zawn a hme pahlei li le pahlei nga nak ah fiang deuh tein a timi cu cun ngakchia a timi hna cu thi le san a nungmi minung thi le sa na nungmi minung tuzing ka zongah thi le sa kan hman kan timi hi a taktak a si. Hi thi le sa hrimhrim hi hon i lak ta. Hi thi le sa ai laknak a ruang cu zungzal i a sunparnak a kan hrawmh khawh nakhnga ding ca a si pinah zeidah si rih kha cu thi le sa ai hrawmnak ruang cu cu thi le sa i a nungmi hna minung kha zeidah sualnak ruangah khuachia nih a kan ṭemṭawn i thihnak ṭih ruangah thir le phang i ummi hna thihnak nih sal bantuk a tlaihmi hna ni ni ah zeidah kan ṭih bik thih a si ko. Cancer kan zaw. Zeiruangah kan ṭih kan lau. O cancer cu thihnak phakpitu ah ai neih cemmi zawtnak pakhat si caah kan ṭihmi si. Nifatin te zong hi ka thi sual hnga maw tiah kan phang peng. Kan naupa pakhat kong ka chimhmi khi ka lung chuak. Minung kan dirhmun te hi. Fapa fangkhat te lawng an nei i an dawt tuk caah hin a dam paoh ah hin a zaw la tin phang. A zawt paoh a thi la tin phang. An ti pungsan khan nifatin te hi ka thi sual lai maw tiah phang. Silo sile kan lung a zur bik caan le kan ṭih bik mi cu thihnak si. Cu thihnak nih cun cu thihnak cu king of terrors ti zong an ti. Cu thihnak nih cun bawi bantuk hin sal ah kan tlaih dih. Cu thihnak thladem tangah thir le phang i a nungmi hna, thi le sa i a nungmi nangmah le keimah kha a kan chanhchuahnak hnga ding caah le cu chanchuah lawng ma si hlah, amah lawnglawng nih a tinco dingmi sunparnak a hei kan hrawmh khawh nakhnga ding caah hi thi le sa hrimhrim hi a rak hrawmnak kha a si. Phundang chim ahcun Jesuh Khrih nih kan identity a rak hrawm. Kan identity kan sinak a rak hrawm. Zeiruangah amah sinak a kan hrawmh khawh nakhnga ding caah a si. Cu lawng maw si hlah. A hme 16 hleisarihnak ah zeiruang dah cu thi le sa cu a rak hrawm ṭhan ti si ahcun a bawmhmi hna cu vancungmi kha an si lo ti kha a fiang. Cathiang nih Abraham tefa kha a bawmh hna a ti bantuk khan a bawmhmi hna cu Abraham tefa tu kha an si. Cucaah zeizong kip ah a unau hna bantuk kha a si awk hrim a si i cu bantukin a si cu annih nih sual ngaihthiamnak an hmuh khawh nakhnga ding caah zumh awk a tlakmi le zaangfah a thiammi an tlangbawi ngan a si nakhnga ding caah a si. A unau hna bantuk a rak si hi ti. Zeidang ruang ah si loin Jesuh Khrih nih a bawmh duhmi hna hi vanmi an si lo. Abraham tefa tu kha an si. Kha ka zon te tlawmpal te caan van lak ta ka duh. Zei ruangah dah vanmi an si lo, Abraham tefa tu an si ti kan catialtu pa nih ti hnga. Ka ruat. Pathian nih kanmah hlan ah vanmi a ser. Vanmi a million na ser hna. Cu chungah cheuthum cheukhat nih cun Pathian nawl an ngai lo i hlonh an tong. Sihmanhsehlaw cheu hnih an tang rih. Cu cheu hnih hna cun ka hei tuak tawn. Lucifer zong Michael te pawl, Gabriel te pawl he a rak um ṭimi si caan kha zei maw cu. Sihmanhsehlaw Pathian nawl an ngeih lo tikah Pathian nih dan a tat hna i a hlonhmi hna an cang. Michael te pawl hin Gabriel te pawl hin Bawipa ziah hme Lucifer le naurual pawl khi an sual na ngaihthiam ko hna lo. Zeihmeh an ca khamhnak na serpiak ko hna lo tiah an rak ti men ko lai. Or silo annih cu Pathian ka he catiah amah a tlang thiang hrimhrim ah a rak biatu le rak thangṭhattu le a nawl tling tein a rak ngaitu an si. Pathian nih hin khamhnak a tuah tikah hin a ngaingai ti cun minung nak nakin vanmi hi tuah hmasa deuh ding tu khi si. Sihmanhsehlaw vanmi khamhnak ca Bawipa ni tiang khua pakhat ma khan nim lo. Cun an ruat bal dak maw ka thei lo. Pathian nih hin vanmi khamhnak hnga in khua rak khang sehlaw Jesuh Khrih hi minung bantuk a cang loin vanmi bantuk ah ai cang hnga i vanmi aiawh a thi hnga i Lucifer le a zultu vialte khamhnak in khua khan hnga i nang le kei cu Lucifer le a vanmi hna an tem innak dingah a kal dingmi khi an si hnga. Thim ding pahnih a nei Pathian nih khamh dingmi mi pahnih a nei. Vanmi zong khamh ding a nei, minung zong khamh dingmi a nei. Cu ahcun zeidah ai thim a ti? Minung ai thim e ti Bawipa sunparnak co ko seh. A ngaingai Pathian cu thlarau a si. Vanmi zong thlarau a si. Kha thlarau a simi kha minung i thi le sai hong cannak cun anmah vanmi bantuk hong can kha a ca a let a fawi dingmi si. Cu a fawi deuh dingmi lam cu a thei ko nain cu ngaingai te cun kan phu ma phu lo ti cun vanmi nak minung hi khamh ding ah kan phu lo deuh. Cheu thum chungah cheu khat lawng Pathian lei rawi ko cu cheu hnih cu ni ni tiang zumh awk tlak te Bawipa rian ṭuan peng rih cu te. Sihmanhsehlaw he ti khamh a timhmi hna a bawmhmi hna hi vancungmi an si lo. Minung thi le sai. Cu thawngṭha a si. Nangmah bawmh dingah Jesuh Khrih nih hi thi le sa ai lakmi a si. Cu ruangah a lamkip in a ti. A lamkip in a lamkip in a u le a nau a bawmh dingmi hna thi le sai a nungmi hna kha a lamkip in a bawmh zia a thiamnak hnga hnga thi le sa in a hung ra i temhinnak vialte kha a temtuar dih cikcek ve. Zeiruang dah temtuar? A bawmh zia kan thiam nakhnga ding caah a si. Harsatnak kan in tikah, tukforhnak chung kan um tikah a bawmh zia kan thiam nakhnga ding caah. Ca fiang cu pathum si. Zeiruang dah Jesuh Khrih nih hin minung thi le sa in hon chuah ti si ahcun pakhatnak cu cu thi le sa i a nungmi hna thihnak thladem tangah thir le phang i a ummi hna luatnak pek ding caah a si. Pahnihnak cu amah lawnglawng nih a ngeihmi a sunparnak a kan hrawm khawh nakhnga ding caah a si. Pathumnak cu hi vawleicung kan nun chungah hi vawlei cu khuachia pa kut tangah zuarhmi a si i sualnak nih nganfahnak le harsatnak nih a pen rihmi a uk rihmi vawlei a si ah cu chung zongah ṭha tein nunzia an thiam nakhnga ding caah tiin a bawmhchanh zia kan thiam nakhnga ding caah kanmah bantuk te a hon i can khi a si. I can a hau lo. Cun ai cang zeiruangah aw minung sinak in tampi a ton ve, a in ve, leirawi tong ve, sifah hi zeidah lo ti theih ve, pa le thi dak zeidah lo ti theih ve, hawi le kom nih leirawi mi si zeidah lo ti hngalh ve, mi nih nehsawh mi si zeidah lo ti hngalh ve, hruaitu hna upa hna nih doh lengmang mi si zong zeitluk dah a har ti zong kha a teh ve cu. Aw, mibu chung lakah zei rel lomi lakah i tel ve khi zeidah lo ti zong hngalh ve cu. A thluak sawn si lo, amah hrimhrim nih a tem dih mi si. Cu zeitluk in dah thihnak he ṭih nun ti zong kha tuk amah nih tem ve cu. Curuang Gethsemane dum chung i um lio kha tuak u. A lungre theih tuknak ah thi ding ve kha. Zeiruangah kha cross cung i thi dingmi kha a cross kha a va si pinah a thihnak hrimhrim kha tuk Jesuh Khrih nih a zenh tuk ve cu. Kha vialte kha amah bak nih a pumpak bak in a rak ton ta ti cu. Cucu tu kaw Korin cakuat a ngan pakhat Korin cakuat pakhat na ngan pakhat chung i cuti Jesuh Khrih nih minung thisa a lak in kha vialte a rak ton ve mi kha tu kaw Jew miphun pawl caah cun tluknak lung a si. Greek mi pawl caah cun hruh bia a si tiah a ti. Hi ruangah Greek mi caah hruh bia a si. An Pathian zeitik hmanh ah minung sinak ai lak bal lo. Khuadawm ah ṭhu. Minung nih cun thangṭhatnak lawng pek a si. An thangṭhatnak pekmi ṭhat lo si le dantat hna cu lawng lawng si. Zeitik hmanh ah a biak a biatu hna sinak i hrawm an tim bal lo. Kan biakmi nih a biatu hna sinak a rak hrawm ti cu minung thluak nih phakmi phun si lo. Minung nih sercopmi biaknak phun nih ruah khawhmi si lo. Biakmi nih a biatu hna sinak ai hrawm ti cu a har tukmi si. Pastor nih member si hrawm cu a fawi te ko cu. Mirum nih misifak sinak van hrawm cu a fawi te ko cu. Boss nih a rianṭuanmi hna sinak van hrawm cu a fawi pah rih fawn cu. Uktu nih a ukmi hna sinak van hrawm cu a fawi pah rih. Sihmanhsehlaw aw, sertu Pathian a simi kan biakmi nih dakaw kan sinak ai hrawm ti hi thawngṭha taktak a si cu. Cu ai hrawm zong cu zei ruang dah tinhmi pathum a nei. Tinhmi pathum a nei. Ṭihphannak sal chungin kan luat nakhnga ding caah, a sunparnak kan hrawm khawh nakhnga ding caah. Cu lawng maw, cu kar i ummi thihnak le sunparnak ai hrawmmi kar i kan nun rih dingmi vawlei chung zongah hin kan nun chung vialte Khrih hnu kan zulhnak ah kan herhnak ah temhinnak kan in tikah tukforhnak kan in tikah a lamkip in a bawmhchanh zia kan thiamnak in caah amah hrimhrim nih a rak cawn ta dih ve cu. A thluak in thei maw thei dih tuk maw te a kan sertu men si cu thei dih tuk maw te a thluak lawng thei ai za lo a pum hrimhrim rak tem ta dih. Cucaah nihin ni ah rami hna nu le pa chung zongah cheukhat cancer in kan zaw. Thih na ṭih tuk. Thih na ṭih. Na mawh maw? Mawh ne mam na. Sinain Jesuh Khrih nih an theihpi ti ka chim ka duh. Cheukhat nu le pa nih a kan thih tak. Na li leng. Jesuh Khrih nih an theihpi maw? An theihpi tuk. Mi cheukhat mi nih nihsawhmi ah kan cang. Kong ceihmi ah kan cang. Jesuh Khrih nih an theihpi. A tem ve. Miṭhawng, milian ngan, cathiam, mifim hna timi lakah Miderthawm, cathiam lo, mihrut minga timi nai tel maw? Jesuh Khrih zong nih a tem dih ve mi si. Nupi le pasal le thihtakmi kan um. Kha lilennak vialte hlawtmi ziah ka pa na ka hlawt na ka kaltak hlawtmi si zong Jesuh Khrih nih a tam dih mi si. Kha vialte kha nangmah le keimah vanmi si lo vanmi si lo nangmah le keimah thi le sai nungmi hna ca a rak tuahmi si tuahmi si. Cucaah hme hleiriatnak a timi cu amah hrimhrim nih khan tukforhnak le temhinnak kha a rak in cang caah tukforhnak ingmi kha a bawmh khawh hna. A tlingmi kan tlangbawi ngan a si khawh nakhnga ding caah. Tlangbawi ngan i a rian ngan bik cu a aiawhmi hna mipi sual raithawinak tuah ding ah a si. Mipi kha Pathian sinah aiawh a si. Cucaah hi nangmah le keimah mipi kha a pa Pathian sinah a kan aiawh khotu tlangbawi ngan a si khawh nakhnga ding caah kan sinak a rak hrawm ve. Kanmah la kan thim a si ve. Kanmah bantuk tein rawlṭam a tuar ve. Kanmah bantuk tein zawtfah zong a tuar ve. Kanmah bantuk tein leirawi zong a tong ve. Kanmah bantuk tein mi nih nekmi si zong a tong ve. Kanmah bantuk tein a phunphun in tukforhnak zong a ing ve cu. Ni 40 chung kha zoh u. Anih le bang cu Lucifer bak nih dakaw tukforhnak chung a luhpi cu. Nang le kei ngaingai cu Lucifer ngaingai cu tukforh kan hau men lai lo dah ka ti. Rank i a niam cem pawl hrawnghrang nih tukforh an kan za khim ko rua. Cun a ngaingai ti cun tukforh man kan hau tuk lo cu Laimi cu. Tukforh hau lo in dakaw Pathian bia kan theihmi hmanh ah kan nen no tuk rih le tukforh hrim khi kan hau lo eh. Phundang sin i paih ah khin khatlei pa nih vangkau van lak len tengh hmanh khi kan hau lo, kanmah tein dir kho lo teng chom khi kan tam tuk rih. Zei ruang dah ka chim? Khrihfa ka si, member ka la ve ti pumh hmanh ai tim rih lo mu cu tukforh cu kan hau lai. Tukforh hrim kan hau lo. Cu ngaingai ti cun kan senior pastor pa bia kan lak si ahcun tukforh ding phun zong ma kan rak si lo. Puṭhing ta ma kan si ruang zong ah si khawh si. Voi tampi tlawmpal te van pial ta ko ning law. Kan i pum lomi tu zongah ai pummi kan member in tuak ahcun 40 50 hrawng kan i pum tiah kan ti. Pastor te zong kan lungre thei. ECU pa zong an lungre thei. Sihmanhsehlaw a kal ning ahcun pastor te kan lungre theih ding si lo cu. ECU pa zong lungre theih ding si lo. Zei ruangah? Ziah nangmah timi lungtho tein Khrihfa ka si na ti i CBC ah ka lut lai tiah min ai pek cu. A pum cu nangmah rian pe ma si cu zei ruang dah sawm lengmang na hau. Aho rian hmanh si lo mei hi. Pastor te rian si lo pum rak sawm hi. Pum cu nangmah rian rak si. Pastor te nih kan leng lo kan pum lo ti cu na rian na sining nan hngalh lo caah si. Kan rian si lo. Kan rian ai dang. Pathian bia cawnpiak thlacam, zawtfah caan ah len, lunglawmh caan ah telpi, na rak tikah cawnpiak ve khi kan rian a si. A biakinn phak nge tiang hna auh kan hauh ahcun zia Buddhist ah na luh ko lo. Mission kan in thlah hnawh lo lai. Khrihfa ka si lo tu lo ko. Mission kan in thlah hnawh lai. Khrihfa ka si ti tung i zarhpini biak hman phak lo cu a zei cu dah tukforh cu kan hauh lai. Sihmanhsehlaw cu chungah tukforh haumi tampi kan um ve. Pathian a daw tlaihchan i zumh awk tlak tein ummi tampi nan ṭhu ve. Kha hna pawl kha tukforhnak nan inmi vialte an theihpi hna i nan in ning te khan an bawmh khawh hna i tiah a kan bawmh khawh kan bawmh khawh. Cucaah donghnak tin chim ka duh. A fiang komi cu Jesuh Khrih nih ai tinhmi hi thil dang si lo. Kan sinak rak hrawm thi le sa tein rak nun ve i nganfahnak le harsatnak le ningzah mualphohnak kha hon ton i cuticun bawi luchin chinh ding khi ai timi cu chungah cun dah a lim chih. Kan sualnak a kan thianhpiak. Thih kan ṭihmi chungin luatnak a kan pek. Kan phut kan tuak lomi sunparnak nih a kan hngah. Cucu Rom pariat 18 chungah Paul nih atu i ka inmi temhinnak te hna cu a ra laimi ka Pa ka Pathian nih Bawipa Jesuh Khrih nih a ka hrawm dingmi sunparnak cun cuai thai awk hmanh a ka rel lo tiah timi sunparnak hrawmh dingah pathumnak ahcun hi kan nun chung le khi sunparnak kan phak hlan chung i hi vawlei cungah amah duhning tein a nunzia kan thiam khawh nakhnga ding caah tukforhnak kan in tikah teminnak kan in tikah hneksaknak kan in tikah a bawmh zia a kan thiam nakhnga ding caah hi vialte a hung can hi a si. Cucu ai tinhmi si. Cu ruang a fiang komi cu cucu ai tinhmi si caah cu chungah ai tinhmi ai tel lomi cu na zawtfahnak vialte chung hin an damter lo kho men. Cu zongah thikai maw zawtnak phunphun kan nei. Thla kan cam len kan dam lo. Cu ruangah zawtfahnak vialte hi vawleicung kan zawtfahnak vialte damter dingah Jesuh Khrih a ra lo cu. A ra lo. Cu a si. Kan harsatnak vialte, chaw le van kan chambaunak, nupi pasal kong kan chambaunak, kan fale kan rianṭuannak kong kan chambaunak vialte remhpiak ding zong a ra fawn hoi lo ai. Tu a tlamtling lo in a ṭhumi tampi nan um kan um. Tlamtling lomi lo rih ko. Na nunnak hi ton na tonmi vialte hi ti cu Pathian hong ka lak piak seh law hi ti hong ka rem piak seh ti a hi ti tlamtling seh law tiah na timi vialte kha nihin ni tiang na kalpi cuahmah rih ko. Ka fapa tal chim van ngai seh law ka fanu ti tal cu tin um hlah seh law ka nupi tal cu tin um seh law ka pasal tal cu zu ding ti hlah seh law tiah na ruahmi vialte thla na cam ko bu ah tu tiangah na ton cuahmah rih ko. Ti ruangah Hi vawlei cungah cun amah hrimhrim nih harnak tampi nan in dingmi kha kan kamhmi kan in dingmi kan kamhmi si. Cu harnak chung cun dawkaw amah bochan bu te nunzia kan thiam tik a sunparnak he a kan hrawmh te lai cu. Na zawtmi na dam lennak ding cha khan Bawipa nih a duh deuhmi cu na zawtnak chun khan amah bochan zia thiam kha dawk an duhter deuh men lai cu. Nang nih cun na zawt damnak ding lawnglawng kha na siasal bantuk ah ruat in he kha lawng kha ta na cam men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an duhpiak deuhmi cu na zaw ko na tiin aw na zawtnak dawh keimah ka ngan deuh cu. Na tonmi piatna vialte kha nang cu hi hi te ka lak piak ti na duh ko lai na tiin. Khan ah khan hi chung zong ah hin bochan zia ka thiam si ti an duh cu. Cu ko Paul zong nih nunpi mi si ko cu. A hling hong ka lak piak tiah voi tampi hal cu sihmanhsehlaw lak piak lo zei ruangah kha a derthawmnak ah Pathian ṭhawnnak lang seh ti duh caah a si. Kan nih cun ṭhawn kan duh, tlamtlin dih kan duh, piatna neih lo kan duh. Sihmanhsehlaw Pathian nih duh deuhmi cu kha harnak chung amah bochan zia thiamnak si ti kan duh deuh. Zei ruangah harnak chung in dakaw a tlingmi phanhpi a kan timh cu. A fawinak lam in tlinnak a phakpi a kan timh lo. Temhinnak chung tun phakpi a kan timh caah a si. Cu atu vialte na tonmi kan tonmi kan tonnak si. Hi vawlei a hmun chung cu hmun ko lai. Ti ruangah hi vawlei cu khuachia kuttang ah zuar a si. Kan nih caah cun a ra laimi vawlei khi serpiak kan si kamh kan si Bawipa sunparnak co ko seh. Khi tik tu ah khin cancer um ti lai lo. Nu le va ṭhen um ti lai lo. Fale chim le ngei lo ti um ti lai lo. Rian a har e ti um ti lai lo. Thih ka ṭih e ti um ti lai lo. Khi tu khi kamh kan si. Cucu kamhmi cu kan hei phanh khawh nakhnga ding caah kan sinak a ka hrawmmi ka si. Cu kan sinak a hrawm zongah cun fawizang taktak in Air Force One in a rak hrawm lo. Harnak vialte, ningzahnak vialte, fahnak vialte a ing i cu chung cun Pa Pathian nih a tlingmi a ser bantukin nangmah le keimah zong hi cu chung cun a tlingmi a ser kan duh caah a si. Hi kan tonmi chung kan kalnak si. Cucaah biapi mi cu biahal ti kan duh. Hi na harnak chung hin Bawipa nai bochan ngam taktak maw? Na derthawmnak Bawipa ṭhannak, Bawipa ṭhatnak, ṭhawnnak langhnak ca si kho men cu. Cun ai bochan ngam maw? Hi na harnak hi dakaw Bawipa nih na tlinnak hnga ding caah a hmanmi si cu. Donghnak ah hin chim ka duh. Ka ka ṭial lomi si. Kan nu le nih rawl nan kan chumhpiak. Coka kan ra. Phunphun sa khat le kamah tisik an hnah. A phunphun in coka kha buai tluk in nan chiah. Kan zoh khan a buai tukmi kha lo. Hna hnok tukmi kha lo. Zei hme tuah hnga timi kha lo. Sihmanhsehlaw suimilam pakhat hrawng kan van hngah hna ahcun cabuai cungah meh thaw bikmi ai cang. Rawl thaw bikmi ai cang. Khati ai can khawh nakhnga ding caah buai sur in an um kha a hau cu. A tlingmi dirhmun kan phak khawh nakhnga ding caah temhinnak Bawipa nih a kan chiahpiak ciami a si. Te ruangah a fapa hmanh cu pei maw a tlingmi si khawh nakhnga ding caah temhinnak a inter cu. Nangmah le keimah cun kan in hnga lo. Amah muisam keng in a kan ser. Amah muisam kan ken khawhnak han cun temhinnak hi Bawipa nih a kan chiahpiak chihmi a si. Cu chung tuah nai bochan ngam maw ti kha nin cun a kan hrawm khomi thawngṭha si kan zapi ca Bawipa nih suahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan caan dih ko cang. Tuchun ah Bawipa thangṭhatnak hmun ah rak chuakmi si hna nan zapi cungah kan i lawm. Cun caan hmangtu vialte kan mino hla kan remhpiaktu vialte nan cungah Bethlehem sang aiawh in lunglawmhnak bia kan van chim. A bik in hika hin solo kan sakpiaktu Reverend Biak Hmun kha a cungah kan i lawm taktak. Bawipa nih nun khuasauhnak, damnak pe hram seh timi te kha donghnak ah chim ka van duh. Tu cu kan donghnak ah hla number 138 kan sa lai senior thluachuah peknak in kan caan kan dihter te lai. Kan zapi dir hna usih. Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak ka aa dong hlan tiang. Vailamtahnak cu ka tei lai. Sui luchin sungah ka khen te lai. Vailamtahnak theitu vawlei zong tei ah in siseh kei ca duhnak a si. Pathian cu fa a fa chung sunpar kaltak in Kalvari ah thihnak a in Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak kha aa dong hlan tiang. Vailamtahnak cu ka tei lai. Sui luchin sungah ka then te lai. Vailamtahnak a thiam ti a nemi chungah ka hmu a dawtnak khuaruahhar. Vailam cung ah Jesuh temhinnak in a thi. Keimah sualnak thianter awkah vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak kha aa dong hlan tiang. Vailamtahnak cu ka tei lai. Sui luchin sungah ka khen te lai. Vailamtahnak sung. lo. Ka nunnak kha a dong hlan tiang in Vailamtah nak cu ka tei lai i Sui luchin sungah ka then te lai. Zungzal in a kan zohkhenhtu kan Pa kan Pathian a dawtnak kan caah vailamtah fak bik a tuar i thisen in khamhnak lam a kan sialpiaktu Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau hawikomhnak le umpinak lamhruainak vialte cu nihin a tlang thiang a rami u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Amen.